Reka nshire ku live. Acha piga live, copyright, bro. Kuri live. See? See? Yeah, Bruce Melody right now, Prison Beach. Oneza yuko yamaze gushika, oneza yuko kimeze fresh, kimeze fresh, kimeze fresh. Hari ikintu cyabuze impara gucuranga. Yeah, Bruce Melody akaramutsa abantu tunamenyesha makuru kuri stage, on stage, aho kwereka abantu yuko ari free right now. Bruce Melody. Bruce Melody. Saa 3 Coach Guy aramenyesha Abarundi n'Abarundikazi bose ko igihe cy'isaha 3 yuko show iza kuba itanguye, aho Bruce Melody ubona ko right now yidegemvya, ameze neza kandi ameze fresh cyane rwose. Bruce, amahoro, umeze neza, umeze fresh. Kare ko Abarundi biteye kuri wowe, brother. Mukanya turatwika. Munze show irakomeza. Ubu ngubu turi hano nyine kuri Zion Beach. Kugira ngo mwaberetse stage uko imeze. Mukanya ni show. Ego, Bruce Melody ku munsi wacu tuzoboneka kuko wari ibiteramo bibiri. Turabivuga byose hano. Mwitabire. Nanjye ndabakunda cyane. Asante sana, my brother. Bruce Melody ari free, ari free, ari free.